Muy buenos días a todos. El día de hoy vamos a hablar sobre la razón por la cual no podemos realizar esta práctica de el gato hidráulico. Como pueden ver, aquí está la imagen de cada uno de los componentes a utilizar y aquí se encuentra el diagrama y el nombre de cada uno de ellos. Aquí tenemos una válvula de 2 vías. Tenemos una válvula reguladora de presión, una válvula antirretorno, una válvula de cierre y un pistón o un actuador de doble efecto. La razón por la que no podemos realizar esta práctica en taller es simplemente porque no tenemos componentes necesarios. Por ejemplo, los componentes con los que contamos es un pistón de doble efecto y el que necesitamos precisamente es uno de doble efecto. Además, nos falta un componente que es la válvula limitadora de presión.